Et yo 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 les potos, c'est Robin Bruitage et aujourd'hui, nouvelle vidéo pour la partie finale de la saison 1 de mes premiers bruitages. Je vous remercie tous pour la fiabilité, pour vos demandes, pour tout ce que vous me demandez par Snap. Et je vous souhaite une bonne vidéo avant l'intro. Tchuss! What shows everyone else? I'm a little drunk, I know it. I'ma get high as hell. J'étais en cours de français. Et puis le professeur m'a demandé on était debout au départ parce que c'est une question de respect, nanana, tu dois rester debout. Donc t'attends que le professeur te dit asseyez-vous. Donc là, le professeur fait asseyez-vous. Donc là tout le monde s'assoit, sauf un qui s'appelle Jacouille. Et Jacouille, dans notre classe, sa photo va apparaître maintenant. Et Jacouille est un élève bordélique. Mais il a la gueule de Jacouille. Dans 3, 2, 1, vous voyez une vidéo de Jacouille. Action. Et en gros, Jacouille, tu vois, c'est un mec. Si vous avez déjà vu Les Visiteurs, normalement, c'est lui qui fait le rôle où il fait ok, ok, tu vois quoi? Et puis, voilà quoi, tu vois, c'est basique, tout simple et tout. Ok. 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 Et quand j'étais au lycée, en fait, tout le monde m'a demandé de faire la. Pas tout le monde, mais Jaco, il m'a demandé de faire la reproduction de Johnny. Donc, c'est un peu dur parce que je vais rigoler. Mais en gros, ce que j'ai fait pour Jacouille, je vais le faire vraiment Johnny. Donc, c'est parti. Comme me donne l'envie d'avoir envie, qu'on allume. Oh, j'ai mal à la gorge, c'est tombé. Là, il había subido la marea. Mais bon, c'était un petit Johnny de 2 secondes. Et du coup, voilà quoi, pour la partie finale, c'était ça. Désolé si vous pensez que j'allais faire une vidéo plus longue, mais j'ai pas d'idée. Donc, donnez-moi des idées en commentaire. Mis à part l'idée de Khalid, c'est mort. Mais sinon, voilà. J'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, partager, commenter. Et je vous dis à la prochaine. Donc c'était Robin Bruitage. Moi, Choupi, je marche vers l'école. J'ai de nouveaux amis. Tous ensemble, on rigole. On n'est plus des petits, on attend la soirée. Salut, moi c'est Sabrina. Et voici mon petit frère Job. Appelez-les Hendek. Et voici Maman Pig. Ouais, c'est moi la daronne. Et voici Papa Pig. Et Nénès. À qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines, chante les sardines. À qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines.